شريك له واشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى. وقال تعالى: ولقد وصينا الذين من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. والنهاني مولى عثمان قال: كان عثمان بن عفان إذا وقف على القبر يبكي حتى يبل لحيته، فقيل له: تذكر لي جنة والنار لا تبكي وتبكي من حاجة. فقال: إن الرسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن القبر أول منازل الآخرة، فإن نجا منه فما بعده أيسر منه، وإن لم ينجو منه فما بعده أشد منه. قال الرسول الله صلى الله عليه وسلم: ما أريت منزر قط إلا القبر أفجع منه. أمبي على التنو أمبي أيافدلي أمبي دميني على فيه ambe anyine alafa kan kishi kabanyiro kun toro mananka bara jugu nyalay jomin kanda mogote soro min bo fili, nyalay jomin fana fili mogote soro min bo kanda. Ambe sere ya bato fensite min ka bato ye chiyaye ni ala kelempe wute je nyogonte alala. Ambe sere ya muhammad wala ka jondo wala ka chidendo alaka tanuna ka kishi baka na ka dunkew ana ka shebo alaku kishi min ka chaposobe no temina ka boy hadama dew an ka siralanye alaku aka kurna bayin kono akonne alaye wo shakanke awuye ani mugo munun temena awunye aka sirane alanye balmo wala ya siranya hukumu kononana. Anihani maula Usman, hani Usman ka jonhore lende do akwa manni hadisa kono Usman ibn Affan tunkera na jora kaburu kun ka doro ya kaburu ye doro abekasi fo bombo shibenyigi. Usmana koni jora kaburu kadoro na ye kaburu ye abe kasi fe bombo sibe nyigi. Uko Usmana ma ebe arjanna kofo ibe tasuma kofo ite kasi meni ekori jora kaburu kunna doro ibe kasi. Usmana ko oho akonne ya mechide ma alaka tanuna kisibaka ako kaburu hada maden ka lagara so folo ni ka jigi yoro foro o ye kaburu de ko ni kaburu konona ni ikisra kaburu konona la fitina munumba kono la jarabiri munumba kono jangakata munumbe kaburu kono akonni ciden ko ikisra oma mimbe kaburu kofe jo yoro to ulukan no kaburu tay uluban no ya ima kateme kaburu taka jo yoro to emunye korosili mijaniu baragafeu atobe be no ya ibolo ni kisira kaburu koni koro kaburu kafirana la jabama tobe kanoko akomme ni makisi kaburu kono na tama ako joyoro munum be kaburu kofe ulu ka gele kaburu kono natai
ako ciden ko tuguni ko alema yefen shiye mi niya ye doro alema yefen shiye abada min niya ye doro di jabe tige ka kaburu bo alema yefenye fem min niya ye doro abi jatige ka kaburu bo balma an ka sira an ka joro an ka nyere kolosi min be min kaburu konona min ba nyambolo an ka nyere jijade wode ato hadisa wore nana ani Anas radiyallahu anhu qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna li abuda idha udiya fi qabri wa tawalla anhu ashabuhu innahu la yasma'u قرئ نعالهم ياتيه الملكان فيقعدانه فيقولان له ماذا كنت تقول في هذا الرجل لمحمد صلى الله عليه وسلم وأما المؤمن فيقول أشهد أنه عبد الله ورسوله فيقال له انظر إلى مقعدك من النار قد أبدلك الله به مقعدا من الجنة فقال الرسول الله صلى الله عليه وسلم فيراهما جميعا وأما المنافق أو الكافر فيقولان له ماذا كنت تقول في هذا الرجل لمحمد صلى الله عليه وسلم فيقول لا أدري كنت أقول كما يقول الناس فيقال لا تريت ولا دريت ويضرب بمطارق دربة فيسه سيهة يسمعها كل من يليه إلا ثقلين رواه البخاري بل ما حديث ورنا أنس بن مالك بلو ني حديث البخاري كنو ako ciden ko jo nuyu doy ka kaburu kono uyi sutura mogo munun tari bula kaburu kono ki sutura nuyu kodi usagito ibu kas ube ukas samara mankamme utato kito kaburu kono munun tari sutura usagito ubu kas samara mankamme kito la halala kaburu kono malikiya fula bena ima ubi wuli ubi shige kaburu yin kono ubi nyininka ninche ebe mundo ebe mufo ninche nka kola che juma Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ube mufo Muhammadu kola ni mumini dedo abafo mbe sheria Muhammadu ala ka jondo ala ka chidendo malika fulay mba fama awa ika shigi yoro laje jahannaba kono ni jabur tumanya ibolo itumbeta yoro mi jahannaba kono afule alaje me jabu nyale ibolo ala ya afala ima ka ke shigi yoro e arjanna kono o fana fule chiden ko abe shigi yoroyi abu fula beye ni jabu tumanya ibolo tumbeta yoro mi jahannaba kuna fule me komi jabu nyana ibolo ala yo yoro fali mar jannaye o fana fule abu fula beye harisanna choko dola ube aka kaburu fere aye ninya mu'mini me chidon ko na ya soro mum be kaburu kono munafiqi de do ube kafiri de do malikiya fulay mba fo ma ibe mundo ibe mu fo ninche nka kola Muhammadu sallallahu alaihi wasallam aba fontado be tumba fo Muhammadu rasulullah mfana tumba fo mo no fe Muhammadu rasulullah malikiya fula ba fo ma la talaita wala daraita mo munumbe Muhammadu ko nyedo anyema ema tugulu ko jiya kono Muhammadu koyi
ema kala kitabu kono jinya kono ka do ebe na faunde ma ya sisa ko etado maraton bu golo ubu gosini o maraton ye ibe kulo kanna danfe bi kerefa be bi ka kulo kamme fo jinna ni hadamade fo jinna ani hadamade ni hadisa be Bukhari kono Bukhari ka hadisa min fulani nye kinyininka cide na woyo de fo me Barra ibn Ajib ka hadisa nana hadisa jando hadisa min ka kene asahalendo cide ko hadisa in kono ibe nyininka sabadela ma rabbuka wa ma dinuka wa ma nabiyuka etigi e jonye e ka dina juma nyana ma yana dina jumanka e kan nabi nyuma e jonye ni mu'mini de do abafo rabbi allah wa dini al-islam wa nabiyyi muhammad sallallahu alaihi wasallam من نا يسر منافقين دون أباف ها هي لا أدري نينا برا ابن أجيب كارثة كونو كبروا ندونا كبروا كوني بيني نكا سبادة لامبالمو ما ربك إتجي على جوني مumbo jabu nogoya ye ini ala don nyuma ala doni nyuma ala bato nyuma ina kado kaburu kono ibe ala bato ni tawhid kalite sabaye wala nu nyinin kara ko ittigi e jonye ibe se ka fo ala tawhid kalite saba ube aya kelen kono suratu maryam kono o kalite saba nyanyini ikanyana mayoka ikasauka inu kado kaburu kono de qala ta'ala rabbus samawati wal ardi wama bainahuma fa'budhu wastabir li ibadatihi hal ta'lamu lahu samiyya rabbus samawati wal ardi wama bainahuma tauhid rububiyyah fa'budhu wastabir li ibadatihi tauhid uluhiyyah هل تسمع له سمية توحيد الأسماء والصفات توحيد الربوبية الجمعي توحيد التلانين وكاليتي السبع القسم الأول توحيد الربوبية هو إفراد الله بالخلق هو إفراد الله عز وجل بالخلق والملك والتدبير فإفراده بالخلق أن يعتقد الإنسان أنه لا خالق إلا الله قال تعالى له الخلق والأمر توحيد الربوبية مونye هذا ما دين منye دالي مرالي كولا تيغلي ika ala kelempewde kerekerani nununye ika ala kelebanchani nununye kon nununye ala kelempewde ka koy ala kelempelu de dalike ala kelempelu de be maralike ala kelempelu de be poulatike kafo ala kelempelu de be dalike o be ke chogode hada maden ka siri dusukun kono ko damma sawrete ni alate ko maralike la worete ni alate ko fen la tigalike la woreshite ni alate ala ko qur'ana kono suratul araf kono ala lahul khalqu wal amru ala ko daliye ale ala de taye ko beye ale ala de taye ko beto ala boro ko tigi worete ni alate bat funinde ma tawhid rububiyya al qismu sani tawhid uluhiyya tawhid kalite fulanna tawhid uluhiyya mana ala kelimtu bato tawhidi هو إفراد الله بالعبادة فالمستحق للعبادة هو الله تعالى توحيد الألوهية مونye ka bato bedi alama bato be fengo fenye ala bato de nuko bato de iba beke ala kelempewde minni bato kaka ka bato kaye oye ala kelempewde masamin korota lendo
قال تعالى ذلك بأن الله هو الحق وأنما يدعون من دونه هو الباطل على قول على باتو دي يتشياي فنور منم بباتو ni alate abengalo ale ala kelen pewde ka bato yetchiyai fenwore munum be bato ka farale ala ka bengalo ba foninde ma tawhidi al uluhiyya al qismu الثالث توحيد الأسماء والصفات وهو انفراد الله بما له من الأسماء والصفات ويتوحيد الأسماء والصفات يمونيه إكا على كلمتو ككلمتيا ni aka togo ye ana aka mankutu ala yire togo munun sabata yire la qur'ana ayawla ciden ka hadisa sahalewna iko togo sabati alala ala ye mankutu munun sabata yire la qur'ana ayawla hadisa sahalewna iko mankutu sabati alaye fafuni ni ma tawhid al asma wa sifat awa musirkiya kalite saba yire korosama shirkul akbar وشرك الأصغر وشرك الخفي مشرك يكون بابا يركل سما كان تجلي في عمره كان تجلي سويه كدفلن كسويه كغرجعني سوفه كدنيني سوفه كبنا فركليني سوفه ونونون ده شرك الأكبر مخرج من الملة nunu ye fulanka fu yakumba bawde ni be hadama ube hadama del labbo silami adina kono pew ina kana do kabru kono de sino itese ka jabi ko rabbi allah ashirku li asqar yere jira ikabara wala yere korosama shirku al qafi fulanka fu ya dogole munu abibese ka fulanka fu yakumala mawdo be ba fo yere te bo kalama yere ake wale la maw dobe eba ke eta do ko fulanka fo yado yedo kasro musirkiya do yere porosama unyanyini kitabu kono doni ko ka ko mawla iku do ikanyana mayu ko ka sauka ni hada madem mi nyana mayara ala bato kan ni chogola ni don na kaburu kono ni malika fula koma itigi ala jonye iba jabi yoronin kala intigi ala de afulana wama dinuka ika dina ye jumaye bo nyanama ya dina nyumanka be ka dina tede ema ye ni mo min kera munafiqiye bebe silamiya sugu minka tanate alela silamiya kono tanate alela dina kono salli duro sudro atobe ala bolo lagara ni mo min ka silamiya kera ni silamiya sugu de ni donna kaburu kono nuku ma dino kayte se ka jabi foyni silamiya sahlen de kaddo سلام سهل الجمعي هو الاستسلام هو استسلام لله بالتوحيد والانقياد له بالطاعة والبراءة من الشرك وأهله سلام سهل ينinde ka iyere di alama ni tawhidiye ki yere kolo alaye bato munum bilika kuke ikabariya kabo mushrikiyama ani mushriku ni mogo min ñanama ra silam yalla ni ñanama ya cogo fanala ni donna kaburu kono nu ko ma dino ko iba fo dini al islam iba fo ka dina islam dina de sabana wa ma nabiyuka ikan nabi nyuma e jonne awa ina kado kaburu kono muhammadur rasulullah mana nani bala tasdiquhu fima aqbara wa tatuhu fima amara واجتناب ما نهى عنه وجدر ولن يعبد الله إلا بما شرع شيدن كباريا فو دا بلا mogo munun ba fo kulu dalente hadisa kola nu nyinin kara kaburu kono ma nabiyuka utese ko jabiyo parce que madda ciden da ciden na de ciden ye fengo fo nu ko hadisa salendo ciden de nim fo dala watatuhu fima amara ciden yi nyamar ni fengo fenye oke wastinabu ma naha anhu wa jajara ciden yi bali fengo fen na baga ki ka fengo fen toye atoye walla nyubada allah illa bima sara kana alabato ni sira siye kana alabato ni chogo siye cide ma minki masariya
donc mbalmo ni ñanama yara nin kuma ni manannani ciide muhammadu rasulullah nin fennani sabatira bolo o fanala nu yu ñinin ka kaburu kono ma nabiyuka ibafu nabiyyu muhammadu sallallahu alaihi wasallam mais nin manannani sabatile masure bolo ka ñanama yakono a nu yu ñinin ka muhammadu kola ite se ka jaabi de an kan janto nunu nan balimo barakallahu li wa lakum fil qur'ani hakim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al-dhikri al-hakim aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbi wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد قال تعالى يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويدل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء بل من سورة إبراهيم كنو أنفلك قبر ينكلم منوفو دون كبار سهل البخاري كنو ويني آية ويني حديث ودك كان آية توسير يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ألاكو ألب مؤمن سبتي مؤمن لمن يرى ألب سبتي وكان ينما يكون نوبكما سبتي لنكما تللون دفو أو الله غرفنا ألبكما سبتي Bukhari nunu uko hadisan nunu lanyini ni aya lanyinu ye munye kaburu nyinin kali tawhidi tigu alabu ka kuma sabati ka jiyanya na maya kono be kuma sabati leunde fo kaburu kono mu'minu tawhidi tigu alabu ka kuma sabati kaburu kono nu nyinin kali sabai na droba be jabi ويدل الله جالمين mais tonyali kela mogo min make mumini ye ini ala don nyuma mado kaburu kono ini dina nyuma mado kaburu kono ini chidin tuguli nyuma mado kaburu kono ere togo ye jalimu tonyali kela ala bi efilika kuma wulade ete sika kuma sabati le fo ala bi filika kuma wulade awa ala bi fende ke mi nyaajia balmo tashigi su turalen kofe aye shigi qul huwa allahu siyatali kene aye ayatul kursi kala aye fatiha kala balmo nonon te kaburu nyin kali sabati mo yoy koy anu be dode nanu maddo qul huwa allahu te koy qur'ana ye femba yede me aye qur'ana jiga ka sinya bata aye qur'ana jige kaburin ka sinya bata nani min fen saba chogo nyuma mado kaburu kono wa yudillu Allahu jalimin ala ba filaka kuma wulada atese ka jabuti ngonni de koso an Usman ibn Affan qala kana an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam idha faraqa min dafn al-maut min dafn al-mayyit wa ghafa alayhi wa qala astaghfiru li akhikum وصاروا له تثبيتا فإنه الآن يشهد رواه أبو داود بل من كنين دي قصو كوم بنين كبرو كنو على ديبادو على آيا على الدنيا أكاتشيدين فنما كان نبي نما أكاتشيدين كبرو كنو نمين با كنو آيا أكاتشيدين للدنيا على قواكا نيافوا نيافراي منيه وداتو اسمنا بنافانا كو ako ciden tunkera na aye sutura kaburu kono sutura li banna pew ciden be jo kaburinka abe jo kaburun kunna aba fo seba wuye aye ala deli ala ka yafa abali mama aka ala deli ala ka abali man nen sabati jabu munu nyinin kalu munu be kina kala aye ala deli ala ka abali man nen sabati sisa ubina nyinin kade de qur'ana kana be munya woyorola qur'ana femba yede me cide ma fu ka qur'ana kala koy
qul wallahu ya femba ma fo ka kalay ayatul kursi femba ya cide ma fo ka kalay ko awa do fana bake wajulini dantigeli yorote wajulu yorote mimbe su nafa amma ko be minna asutura len ko fi nantela la sanan ka an ko dama afulede ay ala delala ka ya fama de jama bede ka do kai allahumma aghfir lahu allahumma sabbitahu allahumma aghfir lahu allahumma sabbitahu allahumma aghfir lahu allahumma sabbitahu inde be su nafa de min joraye ka dantigalini wajuru de ke militi tani duru ate foy na fasuma depuis aye su kumantiya aka hakema fana parce que munun kanka duwaw ke suye u be nyina su ka duwaw ko sisa u ba le de lamme atela la drobu kodi suma ko be minna o masro ate su nafa munun be take qur'ana kala nyoro ni ayatul kursi kala nyoro ni qul wallahu kana nyoro ni fatiha ta yoroye ate su nafa u yesu kumanti aka hakema suma ko be aka junubu de ka yafa ka kaburu kono suma ko be minna anin ka sabati de jabu nunun ka surabolo masammin be kaburu kono na do na ya Allah duniya ka cide na yenninde fonye min ba nafa ka kaburu kono o yenninde akala delala ka yafa malaka ne sabati ko be nin kaburu kono koy kome abe usmana ka hadisa kuno chukobi anana hadisa warera al-qabru awwalu manajil al-akhirah imma yakuna rawdatan min riyadil janna aw hufra min hufarin nar aw hufratan min hufarin nar hadisa warera cidon ko kaburu de hada maden ka jigi yoro folo ila gara imma ana kima arjanna na hufro doye ube kaburu na kima jahannaba dinga doye ala kan kisoma kaburu ye fembaye la gara jo yoro folo de do la gara ka so folo de do an kan janto la mimba nyambolo an kan nyana ma yakono an kan jija wala ni fen saba ala bato chogo nyuma dina mina ko chogo nyuma cide bato chogo nyuma an kan jija wala mbali mo ala ko no yanni ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين